Si ki ta pasa awe nos bay intercambia cu otro gon. Hopi hende a yama mi bisa mi nan a lesa tur buki piar, nan sa tur cos, anto ya tin no por a bini, basta bisa mi cu nan ta bini si, ke nos ta intercambia pasobra tin sucesonan grandi ta pasando awor aki na Corsou, mi ta kere nos tur aki tin un tiki conocemento, nos ta laga Pacheco Domo kase ta un homber tin e ta presidente di fundacion Piar. E tin, mi mester introduci e ta tantu aña e homber aki ta skibi, analisa, investiga, bay tur caminda ke men ta ocho palu grandi nan den historia di Kòrsou do mi ta kere laga e pasa mene e rode draad den e bida di Piar ken Piar ta anto ora kaba nos ta ban Tico Vos tambe ta por bisa precies kua ku lo joki Piar ta gusta. Ami dor ku mi a tende nan papia maña sa kos di Piar ke men mi ta laga nan papia prome loke nan lubida ami tambe ta konta aserka. Pero ta importante dikon nos hasi esaki ta prome bia nos ta hasiel tur aña mi ta mira hende ta yega pone krans kò a kaba. Ata nos no pone krans mañan nan ta kumpra krans ta un hende ta bai dilanti ta floresteria. Ke men mi ta kere. Nos mester kuminsá pone reunionnan promé un siman òf dianan promé di algu ku e hendenan i keda bibia ta menter aña ke men pa awor ora nos yega un te momento nos ta para skucha historianan masha largu unda piara nase kenda su mama esei no no esei nos ta hasi awenochi anto tiki tiki nos ta mira ku Kòrsou ta bini un otro forma di konmemorá anto no un stal di Riba kabai konstant a ta kupa flor mañan a ta piar bo ta ten stul kore a ta un pidi ni permit no ke kens gewoon nos mester ban tra yega na e fecha entonces asina mi ta kere nos ta saka mas probecho di nos trabou legado di nos herbinan. Ok dame caballero di mi banda tambe bo nochi awor e mi gran amigo aki a kaba bisa ku tin hende ta bisa nan a lesa tur buki kaba. Historia no, un kos bo ta siña na kaminda, bo no ta su nunka bo no ta lesa sufisiente buki, pasobra ta bon pa nos pone suprayá esaki tò, pasobra tin asina hopi eskritor, anto ta ora ku bo lesa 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 kombiná bo ta haña hopi bia e bèrdat. Pasobra laga mi duna un bon ehèmpel mes relashoná ku piar. Un dado momento piar of kon mi ta bisa nos piar laga nos yama asina Karel Manuel Piar of Manuel Karel Piar si bo lesa historiadornan prome ku guera mundial venezolano ta malu so di dje nan ta papia pasobra despues ku dado momento el a kai den desgracia Ku ya nos ke drenta esei awe nochi a keda batié mal batí dor di e historiadónan, anto aki na Kòrsou e historianan ei tabata yega, anto entre otro La Union aki tambe ku ta no ta leu djaki La Union tabata, nan tabata tuma e kosnan ei over, anto bo ta haña yen di kos desformá di piar. Esei ta djis un introdukshon pa nos wak, pa dado momento bo haña e bèrdat, bo mester lesa diferente buki, anto e ora ei un dado momento ta buska mas informashon, bo ta mas o ménos e bèrdat. Mi tin di bisa kinan ku despues di Guera Mundial ora kosnan a kambia, a bini na Venezuela un un grupo di historiador nobo, Un ku ta ta yama nan ta yama nan mes la nueva ola. Anto e nueva olanan aki a kuminsá rehabilitá Piar su historia. Anto ora bo pone esun di esnan ka trata di kibr'é, pasobra ta te hasta no kibr'é, bo pone esunnan nobo huntu e ora bo ta haña sa mas o ménos e bèrdat. Pa ta dokumentonan ku tin anterior bo por kompará nan ku otro bo ta haña bèrdat. Bon, ta asina ku ora nos papia di Piar mi ta kere ku pa komprondé su grandesa bo mester por proyekt'é den e realidat di e tempu ei. I kua ta e realidat di e tempu ei ku e ta aki pegá el a biba? Hopi pegá, mas o menos kuantu, doshe meter, un kos asini? Aki ta den e kaya aki. Si, si. Si. Cien meter, cincuenta meter. Si. Kiko, kon, den kua ta e konteksto den kua el a biba? Anto dikon el a yega dje leu ei? Pasobra grandesa di Piar, ora bo tin tur dato bo no por imaginá bo kon hende por ta asina grandi, bigamente komo militar, no? Paso komo en ta un hòmber tan diplomátiko aparentemente, e ta un hòmber di man duru, di esei ta tambe, no? Pero Pa nos komprondé kos ki den konteksto lo siguiente, Den siglo diesocho na Europa, promé ku esei tambe, tabata eksistí básikamente sklabitut. Ora bo wak henter e asuntu aki anto básikamente no ta tin diferensha entre sklabitut na Europa oksidental, West Europa, Ku esklabitut den Karibe ku e diferensha ku akinan bo no tabatin niun sorto di derecho ni komo ser humano, anto tabatin e abusonan di maltrato. Pero e hendenan den Europa Oksidental tabata ekstremadamente pober. Anto un grupito chikito, un porsentahe chikito di noble tabata tin tur kos. Nan tabatin un dominio total riba e hendenan. Naturalmente ta asina ki den eksperensia òf realidat di historia a siña nos ku tur kos ta evaluá ku tempu. Kosnan poko poko ta kambia, tempu ta kambia, anto ta yega un momento ku e ser humano no ta aseptá mas sierto maltrato òf sierto situashon den kua nan ta. Relashoná ku esaki ta bini na na Fransha na dieskuater di yüli, no? Si, dieskuater di yüli dieshete ocho nuebe e konosido Revolushon Franses. Revolushon Franses ta trese un kambio radikal den sigur mitar di mundu. Dikon? Pasobra e tempu ei henter Europa Oksidental tabatin mas o menos nan tabatin kolonia. Anto ora ku na Fransha e revolushon aki a lanta, no solamente e tabata un ehèmpel pa otronan pa tambe lanta den Europa, pero e fransesnan a propagá esaki. Ke men nan solamente, ke men esnan ku a bini na na mando despues ku e revolushon franses a tuma lugá, a Kuminsá gueranan, guera franses, nan a kuminsá guera pa básikamente na Europa Oksidental tur hende sigui nan ideanan. Anto ta aki nan ta nase e ora i loke na Hulanda nan ta yama Bataafse Republiek. Fransha ta drenta, e ta konkistá e lugá, anto e ora nan ta pone ai un gobièrnu ku ta yama Bataafse Republiek. Kiko esei ta nifiká? Awor ku nos a pinta E dikon kiko a pasa na Europa, nos ta bin bek Karibe. Kiko ta pasa na Karibe? Na Karibe tabatin e tereno fèrtil. E tereno fèrtil pa e pensamentunan revolushonario di e Revolushon Franses por bona. I nan a bona seriamente. Unda nan a bona primeramente? Nan a bona na Haiti, Guadeloupe i Martinique. Awor nos tur sa dikon. E dikon ta pasobra Haiti, Guadeloupe i Martinique tabata kolonia franses. Eila e ideanan a plama mas lie. Nos tur sa di e rebolu, nos a tende anto por ta nos na altura di detay di e revolushon haitiano, kos kruel. Pero tin uno ku hopi bia nos a lubida, ta esun di Guadeloupe. Na Guadeloupe e lantamentu despues di e di e e situashon e e Revolushon Franses tabata masha straño. Einan bo ta tin un un grupo di lider blanku ke men doño di katibo òf di esklabo tabata lanta un ehérsito di esklabo ku tabata bringa ku e otronan ei. Ku tambe ta doño di esklabo. Un kos masha masha straño. Pasobra kiko e e nos ta seki pasa dor e introdukshon ki tene. Ora kiko a pasa ora ku e ideanan a bini for di Europa, henter Karibe a wòrdu kòrtá den dos frontera. Un frontera, bo ta hañ'é semper, ku kier a wanta e situashon tradishonal manera tabata. Nan na Kòrsou nan ta yama nan de prinsgezinden, pasobra e tempu Hulanda no tabatin no tabatin rei ainda, e tabatin koning. Ta te na diesocho diesinku a bini e promé. reina, rei na Hulanda. Anto ta prins ta tin. Ta p'esei nan ta yama nan prinsgezindenan. Pero ta tin e patriotanan òf republikanonan ku ta esun revolushonarionan. Anto mi no ta bai drenta e pida sino e instrukshon ta bira muchu largu. Nan tabata bringa ku otro tur kaminda den Karibe. Aki na Kòrsou e kos aki ta hopi serio, hopi hopi serio mes e e e konfliktonan ei. Bon, nos yega dje leu ei ku nos a yega Kòrsou. Naturalmente e ideanan di e Revolushon Franses aki a plama na Kòrsou manera mi a bisa, pueblo a wòrdu kòrtá den dos frontera, nan ta bati otro su kabesa den hopi bia ku resultadonan hopi ferfelu den skalo, morto tabata kai. E ke ta hopi mas kompliká, mi ta wanta e pida tei pa nos yega serka Piar. Mi ta hopi mil bataya ke men awa ta bon bini pero sin dje men mi ta dal bai pa malu. Bon, di tur manera me keda, no me korta mi si ta unda si den skalonan tabata bati otro su kabesa den mi no ta drente pero e koki ta hopi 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 serio e konan ka pasa na Kòrsou e tempu ai. Pa djis duna un idea den un frase kon serio e ta ta. E ta ta de serio ai ku e guvernor di e tempu ei, ku ta ta yama Lauffer, a entregá Kòrsou na inglesnan. Tabatin un un barko merikano ku despues a bai, ku ta ta enemigu e tempu ei di Hulanda i di Kòrsou, pa nan pone òrdu aki riba. Pasobra nan ta por mas dikon, pasobra di Guadalupe i tambe di Haiti tabata bini gruponan di revolushonario ku tambe kier a kue Kòrsou. E men ta un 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 desastre anto kiko kiko e gouverneur Loof hasi el a entrega Kòrsou anto un un lider admiral un un e admiral di e flota ku tabata ingles a bira lider militar anto te te foral antes ta te esei tin e forsa anto e Loof mes a bira gouverneur sivil. Anto hunto nan ta purba hasi kos pa skapa Kòrsou di e, ya, kon mi bisa, laga nos yam'é fo'i nan punto di bista mirá desastroso. Den e ambiente aki Piar ta nase, na na shete kuater, si, si, shete kuater. Keme eigenlijk e ta nase promé ku e Revolushon Franses, kuater aña promé ku ne òf sinku aña promé, pero e ta krese Den e pensamentunan aki. Dikon? Pasobra Kòrsou semper tabata un sentro den den Sur Amerika i tambe hasta Amerika Sentral. Tur hende di Europa, tur paisnan ta kere pasobra e ta ta masha importante pa komersio etsetera etsetera, pa hopi kos. Tambe pa un base militar. Na e momento ei tabata bini Kòrsou hopi di e revolushonarionan franses, hopi di e revolushonarionan guadalupeño i tambe di Haiti ku tabata pa bin Kòrsou, anto akinan den e otro banda aki tabata e sentro kaminda e marineronan aki òf revolushonarionan aki por a bini huntu. Aki. Ta p'esei nos ta haña diferente sort di kas aki banda. Ademas ku aki banda nan por a skonde òf tabatin kos, e ta tin un lugá laga nos yama un poko roze buurt. Roze buurt. Ke men ta tin aki ta tin nan por a tur sorto di goso, di tur sorto di kos. Aki ta tin e bar ku tur e kos tan kaminda. Anto aki nan ta ta bini tur e marineronan. Anto kiko ta ta pasa? Piar, e ora ei Brion trouwens, pero esei ta un otro un kaso. Piar tabata biba aki pegá, anto el a lanta den tur e ideanan aki. Ke men el a wòrdu formá revolushonario fo'i mucha. Bon, e ke men e ideanan tabata ei kaba. E ora ei nos ta den un situashon, kiko ta pasa? Mama di Piar, ma tabata un señora Kon nos bisa ku segun mi a komprondé den sierto dokumentonan ke ta un señora ku ku kon nan ta bisa ku djente ku kiko na djente? Kabei riba djente. Enton wende no hasi wega kuné pasó e ta pone bo na bo lugá. Anto e tata di Piar no ta na kas kasi nunka pasobra e tabata di di Kanario i nos tin dos desendiente aki djis mi ta laga nan lanta para di Piar. I nan ta bon na altura di esei, pasobra e nan ta para un rato, esaki nan, esei ta dos desendiente di Piar. Mi ta kontento ku nan tambe ta ei. Masha masha danki di nan. Awor, Dado momento e ora ei e mama di Piar a bira miembro di un organisashon revolucionario na Venezuela. Anto einan bo ta haña e link kon Piar formá den su hubentut aki komo revolucionario a yega na un lugá ku asta ta tin lantamentu. E promé lantamentu na Venezuela nan ta bisa, hopi bia nan ta papia di Piar, nan ta papia di de Miranda ku na diesocho na diesocho sero seis a invadí, pero eseinan no ta e proménan. E promé promé lantamentu na Venezuela kontra spañónan tabata unu di esklabo. Mi ta djis ment'é pasobra mi ta haña una bes nos ta papia laga nos pone kos kompleto. E tabata bou di Chirinos, un tal Chirinos, e nomber dilanti a bai laga un ratu. Leonardo Chirinos. Anto Leonardo Si, si, korekto, si. Jose Caridad Gonzalo. Si, korekto. Anto ta bon pa bisa ku Chirinos no tabata esklabo. E ta luk afro, afro-karibense pasobra su mama ta indjan, òf andersom, su tata ta indjan, anto su mama tabata un señora afro-karibense. For di dje ta sali loke nan ta yama un sambo. E nòmber sambo ta bini di un kombinashon di nan dos. E ke men e tabata liber. Ta p'esei tin ye papiamentu ke lo a topa tula ki nan ku kone. Un tin niun prueba di esei, pero si sa ke tabata na Kòrsou, anto ke dikon pasobra e doño di kamineta biba di e finka grandi plantashi na Venezuela tabata komo ku e tabata tin bo mes sa kon e ta bai un semi look ta asina e bèrdat ta. Anto komo ke ta un hòmber sali di la, e ta liber tambe. Anto e mener ei, e doño di finka, tabata bia kuné pa e karga e hòmber su kosnan. Te ta karga tur asina, nan a bai Santo Domingo kebe. Esei ta e promé, esei tabata dies di mei dieshete 95. Tres luna despues tula nan ta lanta. Pero esaki mi ta dji tochi, mi nos no ta drent'é. Tin un karta, mi a kaba duna bo e datonan poko dia anteayer, si. Tin un karta, ora na Hulanda e Bataafse Republiek a bini ku e ideanan franses di revolushon, nan a manda un karta mesora Es abolí sklabitut na Kòrsou. Tres luna òf mas promé ku Tulanan a bringa. Eigentlik Tulanan no mester a bringa mes. Nan ta tin libertat ofisial. Pero naturalmente e gobièrnu dje tempu ei ku no a duna no a saka e karta ki ta djes un referensha. Ke men na diesshete 97 Bo ta haña di tres lantamentu esaki tabata na La Guaira bou di un tal Gual Picornel anto ku España. Einan Piar a drenta definitivamente den e lucha di liberashon di di Sur Amerika pa prome bia. E tabata ei huntu ku su mama pasobra e mama di dje Tabata tin e djente kon kabei na djente, e ta revolucionario, anto e taba forma parti dje grupo ku tabata na Venezuela. Nan tabata, por cierto, no ta na grandi piar a bai Venezuela, el a biba na Venezuela for di su dies aña. El a keda poko aña einan bini, bai bini segun kos ta miyon e ta na Venezuela o Kòrsou. Ora bira e revolucion di La Guaira di tur e tresnan ku mi a kaba bisa di djei ku e mama ke a tuma parti, e revolucion ei ta frakasá. Ora e frakasá tur hende na kareda, inkluso e tres lidernan España, Gual etcetera ei, tata no mama i i Piar tur na kareda nan a bin resultá na Kòrsou bèk, anto akinan Piar a lanta. Despues. Bon, awor mi no ta bai drenta awor ki ki of ta bon mi bisa kiko el a hasi na Kòrsou dia. Bon, wak. Hopi hende ta kontra Piar ku mi no sa kon i i i Bolívar, no Bolívar, imaginao, i Brion, simplemente pasobra nan no a tur bisa kon manera ta, nan no a tuma tempu drenta informashon drechi. Tabata e tempu ei na Hulanda, na Europa West, dado momento Napoleon ta konkistá henter e kosta west europeo. E ta blòkia tur sorto di komersio pa Inglatera. Inglatera den problema pasobra nan ta tin masha hopi tur sorto di produkto di nan kolonianan pasobra nan ta tin mitar mundo tabata nan kolonia di bisa anto nan no tin manera di sali e produktonan. Problema grandi anto kiko e ora ei nan a kuminsá wak aki banda un kon por haña un manera pa nan get red pa nan por tin un kontakto ku Sur Amerika pa asina nan por bende nan produktonan. E ora Kòrsou a bira e lugá sentral pa nan. Diferente bia nan a buska moda di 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 konkistá Kòrsou. Anto un na aña 1800 1804 febrüari, fin di febrüari, nan ta ataká Kòrsou aki na Piscadera Bay ku 1500 sòldá armá. Kòrda bon, e tempu ei Kòrsou ta tin ménos ku 30.000 hende. Pero e ta tin dos monster, bo di bisa. E ta tin Brion, e ta tin Piar. Anto ku Brion ku Piar banda di esaki tin dokumento ku ta prohibí. Nan ku e pueblo di Kòrsou aki na final final di di Rodeweg, kaminda tin mas o menos tin e pòmp di gasolina final di Rodeweg, nan a hiba un bat Kòrsou bou di dos yuna i tera. Nan a hiba un guera, un, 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 kon mi ta bisa, un konfrontashon ku e inglesnan ku a dura mas ku tres siman, tres siman i mei. Despues di tres siman i mei e inglesnan aki a disidí di bati retirada. Nan a pèrdè bataya kontra Kòrsou. Ora nan a pasa ta un kos serio, tres siman largo no, no ta wega. Anto nan a wanta nan, anto pero dikon pasobra bo ta tin Piar, bo ta tin Brion, tabata esun number uno na kabes, bo tende? No mester bis'é manera ta, Piar ta number dos, pero nan ta den kustí otro. Nan ta tin eksperensia kaba di lantamentu, di guera, etsetera, pasobra Brion el a bringa na Europa kaba manera nos sa. El a muchi muchi diesocho aña ya e ta den guera na Europa. Ora e bai studia, lo e studia el a bai bringa den guera. Anto kiko ta pasa? Ora ku Kòrsou gana e bataya ei kontra inglesnan, pa nos haña un idea kon grandi ki e éksito tabata, inglesnan a denominá Kòrsou komo la isla Indomabel. No sa papia con aki hunto. P'esei danki Dios mi tin mi dos. E e memoria di mi custa bira un cos straño. Si ta tin dama lo a bisa mi edad. Pa malo mi no ta bisa e. No, pero danki Dios nan dos ta nan tin dama mi corda cos cu mi ta corda tur detaye. Di tur manera nan ta Corsou anto por cierto Algun ora ku e inglesnan a pèrdè, nan a kuminsá kore, nan buska moda di yega nan barkunan na na piskadera. Poko a brua, nan a bai nort. Anto einan Piar promé bia den su bida el a sigui nan, anto e ta likidá nan tur, tur. En ora mi papia di likidá e tempu ei no, gueranan ta tewe, pero e tempu ei ta èkstra kruel. Ora bo lesa kòrda ku bo no ta yega ni lesa mas pero ya bo tin un meta den bo bida. Anto kiko e inglesnan a yam'é? Isla indomabel, manera mi bròder a kaba bisa. Un isla invencibel. Awor tin un dikon tambe. Pero e pueblo a yama e dia ei segun mi ta 23 di mart, no no. Di januari pa februari, si. 23 di februari nan ta bis'é o ta 26 di februari n'e momento ke ta den importante e fecha reto, nan yam'é dia di viktoria. E pueblo a sigui skibi, a sigui selebrá e fecha aki di 26 o 23 di februari 1804 komo dia di viktoria. Anto manera semper ku tempu kosnan ta, kon mi ta bisa, kosnan ta floha. Esunnan ku tabata organisá kos no t'ei mas esta asina situashon ta bai, anto el a el a bai pèrdí. Tin un karta, anto den e karta aki e guvernor di e tempu ei e ta manda e ta skibi Hulanda, anto den e karta ei e ta skibi kon spesialmente no Brion ku Piar di mes yen ora, pero e pueblo Afro-kurasoleño ta esun ku mas a defendé su pais. Katibunan, esklabonan, ainda esklabo kombiná ku esklabo liber. Ta nan esunnan ku hasi henter e, kon nan ta bisa, e e parti di. di atake huntu banda di e hendenan aki, pasobra e hendenan aki ta wòri pa nan bida. Por fin, asina bida ta, asina hende ta, nan haña un chèns di nifiká algu. Nos mester mira asina ei. Por fin un esklabo haña un chèns di nifiká algu, anto el a hasi uso di dje. Anto ta inkreibel. Anto e guvernor aki ta skibi dos kos, honor na nan, anto tristesa na e makamba sòldánan ku a baha na kareda. Ene lafhartige kiko sende ta skibi. Ene lafhartige algo. Mi no ta korda ku e detaye fe mi kabes, pero tin un palabra. Ke ben, esei ta djis pa nos, esei ta djis pa nos sa ku Brion i Piar a hasi. Enta esei so nan a hasi, tene nan a hasi mas kos. Kiko ta pasa ku e ora ei? Tantu Brion komo Piar tabata bon na altura ku e inglesnan lo bini bèk. Di mes nan ta nan ta kens, trouwens e gouverneur-nan tambe lo ta bek, anto ato nan a brasa piar ku ku Brion paso te hende nan aki ta skapa nan, a skapa nan i por sigui nan. Anto yori aparentemente mi no a kontra niun kaminda loke mi ta bay bisa aki, pero si Mi por mi ta konvensí ku tantu Piar komo Brion tabata sa ke inglesnan lo a bini bèk. Anto e biaha miyon prepará. Esei ta sigur. Paso e e e e nesesidat di tin Kòrsou tabata asina grandi pa sobrevivensia di henter nan sistema na Europa ku nan mester a bini bèk. I nan lo nan a bini bèk tambe. Pero kiko a pasa? Awo ami personalmente a konkluí paso Rápido despues di e lucha aki, tantu Brion komo Piar ta sali bai fe Kòrsou. Ami a konkluí personalmente ku no ta nada straño ku nan a bai buska ayudo. Pasobra e buskamentu di ayudo ke no tabata nada straño. Na Haiti, Alexandre Petion, un dado momento di Haiti, e presidente di Haiti, tur e nan a konfiská, tempu ku nan a kore ku e fransesnan ayanan, nan a konfiská hopi barku. Anto e ora e dado momento Bolívarnan ke tur a bai huntu ku Brion a bai buska ayudo. Anto na Guadalupe tambe a buska ayudo. Anto si nos sa ku tur dos a pasa Guadalupe, tur dos a pasa Haiti. Un dado momento Kòrsou ta kai tòg ora nan no tei. E nos ta drenta esei, ora Kòrsou kai nan por bini bèk. Ke men e mi ta masha kuidadoso e hecho ku nan lo a sali bai buska buska ayudo no mi enkontra niun dokumento nunka. Pero bo den historia tin ora bo tin e derecho si bo tin sufisiente Mogelijkheden si bo por bisa ku aparentemente ta esei nan bai paso ta den logika e ta. Pero kiko ta pasa? Un dado momento Piar ta resulta na Haiti. E si a keda ya. Anto Brion ta resulta na Merka. Paso nan por a bin Kòrsou bèk. Dor ku inglesnan a kohe Kòrsou tòg un aña i mei despues òf un aña despues tòg. Bon. Anto akinan Na 1806 e prome paso hopi bia nos ta tende di Bolívar, anto ta kere ku ta Bolívar ta e prome ku a kuminsá ku e lucha, no ta asina, e prome hòmber ku a kuminsá ku e lucha na Venezuela ta un tal De Miranda, e nòmber dilanti a bai laga mi un ratu, Francisco de Miranda. Danki maestro. Francisco de Miranda a pas el a pasa un dado momento Haiti, anto tin historiador ta ha ta kere ku einan ya Piar lo a bai kuné. Pero poko tempo pasá mi a bin ripara ku aparentemente no. Pero kiko de Miranda tabata ke? El ta buska yudansa na Haiti pa e bin akinan bin hasi un, kon mi ta bisa, invadí Coro i Venezuela. E promé ta frakasá, e promé akshon ta frakasá, pero e di dos si tin prueba ku Piar tabata ei. Keme e di dos ku tambe lo a frakasá, Piar tabata ei. Keme Piar ta for di ougùstus sigur sigur diesocho for di ougùstus diesocho sero seis e ta na Venezuela den e lucha di independensia sigur. E lo a kontra ku si tin un tal Taverna Acosta ku un un di e historianan ta bisa ku yüni diesocho sero seis nan lo a topa. na Piar ku De Miranda lo a topa na Barbados. Di tur manera einan nos yega por fin Piar na Venezuela. Bon, e kos no a bai masha bon ku De Miranda. Asta tin, ya kon mi bisa, mi no ta gusta papia kon aki, pero mi ta wak kon diplomaticamente bisti ku laga nos pone asina aki, Bolívar a hunga un ròl konkreto den ku nan por a kaptur'é e hòmber aki, anto mientras ku e hòmber aki tabata su lider, tende De Miranda tabata lider di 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 kos, el a hunga un ròl konkreto ku spañónan por a gara De Miranda na e Spaña, el a muri den aya na un dado momento. Bon, anto es aki nos ta haña un kos sumamente interesante. Algu ta bai malu ku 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 De Miranda e ta resultá na Inglatera. Piar ku for di e momento ei ta mi ta kere ya ta un guerero di naturalesa, e ta bai tuma parti na un di dos invashon di kosta di Venezuela komo di segundo hòmber bou di Mariño. E tempu ei ta bon pa mi bisa, Venezuela ta mas o menos, ta bon pa skucha esaki, Venezuela ta repartí den dos pida, un parti oksidental, anto akinan Brion huntu ku Brion ku Bolívar tabata operá, esun pariba oriental tabata operá Mariño komo lider, segundo lider Piar. Tene koki bon pasobra despues ora ku nan bai husga, husga Piar, Piar nunka ntra kasi bou di Bolívar. Nan ta ta nan ta separá den nan nan lucha, pero esei ta un pida. Bon, nan ta yega na Venezuela, anto akinan dentro di un luna ora ku nan invadí, Naturalmente no ta Maria ku Piar so ku un grupo di hende. Ora aki nan rapidamente ora nan subi, nan ta subi einan na diestres. Nan ta subi e kosta, hermano, nan ta subi kosta di oriental di Venezuela na komienso di 1813. Bon, rapidamente Piar tabata asina un genio ku dentro di un luna el a lastra un tal Zuazola. Un Zuazola tabata un hòmber sanguinario. Promé ku mi sigui ta bon pa mi pone esaki. Hopi bia ora nos tende di tur loke a pasa na Venezuela ku Kòrsou na tur aki, nos no ta realisá nos ku tabata un kruelidat sin límite. Na diestres di yüni 18 diestres na Trujillo, Bolívar ta firma un as dekreto di un asina yamá guera a muerto. Ke men, si bo pèrdè guera, si nan kapturá bo ta sigur ku nan ta likidá bo. Anto tin ora parti bo na kuater tambe. Pasobra e e e e sistema tabata kiko bo ta hasi? Stel ku bo gana baña bo ku treshen sòldá Krijgsgevangenen, bo no tin kuminda p'e. E ta keda un peliger pa bo, no, mi no ta di akuerdo ku mat'é, tende, pero mi ta papia e realidat manera ta. Anto e ora tur ta wòrdu matá. Nan ta tene un kuenta i si bo papia un ratu pa husga bo, anto un ratu despues nan ta pone na rei, nan ta keda rrr, tur. Anto e Zuazola akinan maestro den krualidat. Ta tin un otro, De la Hoz, otro otro general spañó. E tambe homber ki ta ta kruel. Piar ta konfront'é ku ora bon rápido e ta barí e tambe. Anto awoki ta bini un kos. E ora un tal Monteverde, Domingo Monteverde, tabata e general en hefe di tur sòldatnan na Venezuela e tempu ei. Anto kiko e ta hasi? E ta spanta, e ta bisa, bon, ta den una sali un gai di e ta taye ei ku dos di mi miyon generalnan e ta lastra bati nan mal bati den un luna. Mi mes ta bai p'e. Algo asina e lo a pensa. El a bai, anto el a, ora ku el a bai, el a manda un ultimatum pa Piar. Ta bon pa mi lesa pasobra awor ki nos a yega definitivamente kaminda Piar su lucha na Venezuela, su Kòrsou, nos ta papia riba dje. Si. Mi ta bai lesa pa. Pa mi shownan aki ku di kua mi ta sinti mi sumamente honrá di ta huntu ku boso awe nochi. Kiko a pasa ora ku Monteverde a manda e ultimatum pa Piar? Tende kon Piar ta respondé aki. Hòmber, ai ai, e ta bisa, Piar ta manda bis'é, Kòrda bon, e hòmber di kuné bo ta ya me binti kuater ora pa bo entregá inkondishonal. Esei Monteverde manda bis'é. Anto Monteverde tabata un poderio mucho mucho mas avansá militarmente ku ku Piar. Anto Piar ta manda, e ta den Maturin, siudat di Maturin. Anto Piar ta manda bis'é lo siguiente, Tabatin un tempu ku a base di promesa falsu por a engañá nos hendenan. E ta manda bisa Monteverde, Di moda ku boso, ke ben Monteverde en konsuyos, por a kometé aktonan di abuso i infamia, di kua, manera ta generalmente konosí, tantísimo famia humilde i respetá a bira víktima. Sinembargo, e paña siegante ku tabata tapa nan wowo a wòrdu ranká di nan kara, i e nubia skur tas di kua un lider manera e berdadero abo tabata skondí a disparsé nan dilanti. E ta sigui, Awor nan ta mira bo komo esun ku, ku kara serio, a entregá tantísimo inosente na odio i furia di bandidonan sin eskrúpulo. Debí ku nos ta bon na altura di esaki, suidat di Maturin, pasobra ta den Maturin nan tabata, e ku su hendenan na e momentu ei, su habitantenan balente i esnan na mando a tuma e desishon elogiabel di defendé nan libertat te na morto si ta nesesario. Naturalmente, Monteverde tabata konosí pa su orguyo tambe. E hòmber ke bira razo, baha el a baha riba Piar. Wèl, a lo largo lastra Piar a lastr'é. Piar a gan'é. Anto, despues di esei, Piar a gana binti kuater bataya sin nunka pèrdè. Naturalmente e e e historiadónan promé ku Guera Mundial a duna diferente ku el a gana, ku el a pèrdè. Un di nan e lo a pèrdè kontra un tal Tomás Boves. Wèl, Tomás Boves e ta kruel den kruel. E hòmber aki nan ta yam'é bestia riba kabai. Bestia riba kabai. Ke men, e tempu ei mes ku bo por mata numa, pasobra mi por ta mi no a me piskla manera e hendenan ku bo por a mata si bo ke a base di dekreto di guera a muerto tabata spañónan i kanarionan. Si bo ta di Venezuela bo por a mata nan si bo kontra nan asina ta ta. Asina kruel ku ta. Anto ke men Monteverde ta pèrdè e hòmber grandi di tur trupa ta pèrdè kontra Piar. Anto Piar e ora ei ta gana básikamente no e ta gana tur esunnan manera mi a kòrta loke mi ta trese esunnan ku a tabatin komo tarea Defamia no? Defa defamia defama defama Piar esei nan a bisa ke e lo a perde kontra Boves. Dikon? Pasobra Boves a bati Bolívar dos bia. Mester tin mi ta kere anto pasobra te a Boves a gana Bolívar ke el a gana Piar tambe ta kere anto kua bo ta un bo sa e kosnan aki ta asina tristu despues Nueva Ola nan e e historiadónan di Nueva Ola dan di momento a drecha e kos. Awor bo ta bisa kon nos por haña sa ku e nunka a pèrdè ningun bataya? Aunke, no obstante ku tin dos vershon tantu di sierto historiadónan pasobra esunnan ku ta kontra dje. Por sierto, e moda pa likidá memoria di di Piar tabata total. Nan a kuminsá ora nan a pasobra nos tur sa ku nan a fusil'é tòg. Anto ora ku nan a fusil'é riba órden di Bolívar, Nan a bai der'é na un lugá sekreto. Te awe niun hende sa unda e ta, e kurpa ta. Tin ta bisa e ta den un Den un grupo ku nan ta yama un massagraf, manera nan ta bisa nan kos. Ami tin duda paso ora ku bo ta bai hasi kos den segreto bo no ta bai buska un massagraf habié ku kuné. Pero ya, bo no sa nunka kon e kos ta. Di tur manera nan a dere niun hende sa unda e ta. Esei pa un tin luga di pelgrimahe pa niun pa e e wòrdu lubidá. Anto kaba batié den historia te despues. Bon, ora ku Piar a sigui ku su su kon mi ta bisa ku su genialidat. E hòmber aki tin un tal e mer boven esaki tene kiko boven ta bira bista di piar ku nan di lo a bati. E hòmber aki ku ta kruel ku a bati Bolívar dos bia a bisa lo siguiente di piar. E hòmber aki ta inkreibel ta piar e ta papia e ta invensibel. E tin un sistema di geri di di guera ku ta entre entre komo mi ta bisa tereno habrí i un estilo guerillero. Kaba e ta kombiná e sistema ei. Kiko e ta hasi? E tabata manda un grupo dilanti, e otronan ta skondí den mondi òf tras di baranka whatever. Anto e ta manda un grupo dilanti, anto e e e general spañolnan ta haña hende nan nan dilanti, nan mester likidá nan. Nan ta bai pa nan. Ora nan bai pa nan, nan ta kuminsá bèk, bèk, bèk. Anto ora ku e spañolnan yega seka, e tur e grupo enorme ta sali fo'i nan eskondite, anto tira. E e sistema ke nan ta yam'é, nan ta tin un nòmber p'e. Hu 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 huge y atake vuelve en cara estilo di vuelve en cara ora nan wor ataka nan ta bek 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 anto Nan ta kore bira. Si bira. Den bira bo tene nan ta kore asina aki bo ta kore e soldado ta kuminsa kore bo tras di repente bo ta bira. Anto e vuelve en cara si e vuelve en cara ey ta aparentemente ta piar tabata grite. Vuelven cara. Pero pero Piar tabatin algo mas di con e tabata gana gana e batayanan. E homber aki tata papia seis idioma, en bai masha scol, pero e ta papia vijf idioma. Tin haitiano e e loke nan ta yama e tempo ei, awendia ta creol, nan ta yama e patois antes. Bo ta acorda nos mes a lanta tende patois. E ta papia coy perfecto. E ta papia ingles, spañol, frances, tur cos, seis idioma. Anto e tabata un orador dotá di naturalesa. Diferente diferente historiadó a skibi ku e hòmber akí ta papia anto e ta hasi su sòldánan di hende pa bestia, di hende pa tiger, di hende pa leon. E ta tin e ta un maestro den kon e palabra manipulá no ta na su lugá. Moldia hende, pero tambe di konvensé hende. Anto e hendenan aki tabata ador'é tambe manera nos sorti Dios. Tin hopi motibu ku por ta nos ta drenta, pero nochi bira muchu largu. Nos por pone un di dos kaminda nos por bai mas profundo. Pero kiko ta pasa e ora ei? E tabata e stilo aki, e tabata gana tur bataya. E ta tin hopi kurashi ta. E mes ta bai dilanti tambe. Un ta manera Napoleon aki ku ta para riba un seru leu, anto ta wak, wak, wak. Ora e mira ku sufisiente e muri ta baha na kareda riba su riba su, no ta asina ta, riba su kabai blanku. Pero e mes tabata den e bataya tambe. Anto ora ku El a na 28 april, si, 28 april diesocho diesshete, el a gana su delasto bataya prome ku nan a mat'é òf nan a likid'é inesperadamente. Esaki tabata e bataya di San Felix. E bataya di San Felix ai a seya libertat di Venezuela Oriental. Ke men einan pariba e hendenan no ta mira Bolívar ku nan Salvador. Ta Piar ta nan Salvador. Anto ora bo yega einan bo ta haña tur tin tin tur sorto kos. Tin katedral Piar por ta no, pero bo ta haña bo tin aeropuerto tur sorto di skol Hospital, tur sorto di kos ta karetera, Piar. brandweer, scouting, anto tur Skol, kleuterschool, plaza, cooperativa, mina, suidat. Dan tin un suidat ku nan ta bibi na e. Sí, esei ta Piar. Ora, ora Piar gana e bataya di San Felix ei, einan e ta gana trobe e kombinashon di Zuazola ku e ku ku De La Osa, ku nan el a bati na komienso ya. E ta gana nan di nobo. Anto esei ta trese un kambio radikal den henter e lucha pa liberá di Venezuela. Dikon? Pasobra ora ku a liberá e parti oriental di Venezuela, number uno, bo ta e e independentistanan ku ta esnan ku ta briga pa independiente, tur otro nòmber pa nan, por a move trankil bai bini einan den e tereno ei. I fo'i djei nan por a operashonnan gueriyero kontra e spañónan ku ta den parti wèst oksidental. Number dos, e lugá ei ta tin masha hopi agrikultura, kria di bestia, tabatin posibilidat di peská pasobra tabatin lagunanan grandi. Anto e ora ei kos ta drecha pa sòldánan independentista. Nan haña kuminda pa kome, sí. Anto, sí, anto un di esunnan mas importante ta ku tabatin hopi hopi buriku mes einan. Awor nos no mester komprondé ku e tempu ei buriku tabata sentral pa tur sorto di operashon di guera. Pasobra e transporte, e e parti ei tin un palabra bunita pa esei, e e logistica. E total di e logistica di guera tabata wòrdu hasí pa burik òf kargadó. Awendia ta ta kosnan motorisá ku ta soporte kos, pero e tempu ei ta buriku ku kabai. Kabai ta usa mas bien pa nan pa nan kore riba djeu ku nan pero ta Don Buriku tabata krusial den e guera pasobra ta Don Buriku por a hiba e e tur kos ku tin di haber di guera di un pa otro. Bon, anto e ora ei esei ta nifiká ku definitivamente ta tin un motibunan psikológiko tambe pasobra ta promé biaha ku na Venezuela independentistanan a logra Gana e spañolnan na un manera duradero. Bolívar a gana diferente kosnan, el a bole pèrdè, gana, pèrdè, gana, pero einan e tabata duradero. Anto, pa nos no papia muchu largu pasobra por hasi pregunta djis aki, anto einan ta bini un problema serio. Ta bini un problema serio, mi ta den e e racha final awoki, anto despues nos hasi pregunta si. Kiko ta pasa? Tabatin semper ta tin un problema kaba entre Piar ku Bolívar. Ta tin hopi, ta tin asta unu un problema di gai gai ku tipo, Piar ta tin altura. Anto e tempu ei aernan mayoria di e e venezola di suramerikanonan laga nos papia tabata korto. E homber aki ta kortico. Pa kuminsá e ta tin, e ta good looking, good looking, good looking manera un karaho, e ta tin altura. E homber ta tin wowo blou, no opstante ku su mama tabata un mulata, ke ber hende di mitá koló, hende di koló e ta ta. E mes a sali kasi blanko, bo no ta ripará. Kabei blond, semi blond, wowo blou. Anto ta p'esei na Venezuela su enemigonan tabata yam'é e el negro de la máscara blanca, esunnan ku ta kontra dje, ku ta odi'é. Pero ora e drenta un lugá asina aki, tur general ta kai chikino. Pasobra tur e damanan ta tapia nan ke mira, so e hòmber ta popular, anto e hòmber ta hasi atenshon. Anto te, ya, oke, la nos para te. Ke bes ei tambe ta un problema. Tu no sa, Bolívar ta un gai meskos ku Napoleon chikirito asina. Awor, kiko ta pasa? Aki nan ta bin un problema masha masha grandi. Pasobra esunnan di West na kua nos Brion tambe tabata pertenesé. Pasobra Brion a skohe fe en prinsipio pa Bolívar. Ke bo ta tin dos yu Kòrsou di otro banda akinan kontra otro den un guera. Pasobra Brion, e parti di pabou, Brion tabata ku Bolívar, e parti pariba, Mariño ku Piar. Anto, kiko ta pasa? Ta kuminsá un lucha pa poder òf e ta intensifiká. Ora e lucha pa poder aki intensifiká, anto hendenan ta bini huntu, esonan di pabou, nan ta tuma un desishon ku e hòmber aki mester disparsé. Ta tin hopi motibu ku mi ta drenta oki pa mi a siña muchu largu. Ta tin pa poko dies punto dikon e mester a disparsé. Anto nan mester bai traha un chake oki pa likid'é. Anto te esei a pasa. Oke, Piar mes un ta den homber mas facil di karakter. E problema dje ta si ora bo lesa, bo no tin mester ni lesa kiko historiadornan ta bisa di dje, pero si bo mira kuantu hende tabata rabia kuné di el mesun leadership huntu kuné, bo ta bisa hey ta tin un kos aki tòg. Ta p'esei ora ku nan a kohe preso kasi masha tiki hende ku a traha kuné a defendé. I esei ta por ta hopi bia bo ta un gran lider, pero nos tur sa tin tres inteligencia basico, tin esun cognitivo di scol, bate cu yena bo cabes tin cos, tin esun creativo, inteligencia, pero tin esun inteligencia social. Anto inteligencia social ta masha importante pa un lider un dado momento tin e capacidad di no solamente gana, pero tambe enfrenta Otro complicacionnan cu bini. Terminando lo siguiente, e ora cu el a gana eynan a bira peligrosisimo, ta tin un motibo mas, e taba e ta bringa hopi cu haitianonan. E haitianonan cu, ora bon, el a biba diferente aña na Haiti to, nan ta yama nan cosaconan, cosaconan, mayoria tabata hende di esclavonan cu a bira liber na Haiti. Anto e kozakunan ki hopi a bini bin bin anto e homennan ki ta bringa ta manda bo ta bisa tene ki bai eyfo sòru bo keda na bida e estilo ey nan ta bai tambe pasobra nan ta tin manera mi a bisa kaba por fin e hendenan ki ku ta asina oprimi den nan balor di ser humano por a nifiká algu anto si mester a muri pa nifiká algu nan ta bai pero e ta ta bringa tambe ku hopi indjan. Hopi di hendenan di llaneronan ei tin ku pia bou, asina e ta bringa ku e gruponan aki. Anto a surgi e miedu na Venezuela ku e revolushon venezolano lo a resulta un kos manera esun di Haiti. Bo tin komprenshon p'esei, esei ta koe komprenshon. Tur pais ku un dado momento muchu hende djafó kuminsá drenta, bo ta kuminsá bira nervioso. Esei ta masha normal. Solamente bo mester sa kon bo ta balotá te na unda e ta peligroso etcetera. Bon, e ora ei nos ta yega ku Piar despues ku el a hasi tur kos pa Venezuela, el a hañ'é dilanti di un nan ta kohe preso. Anto ken a kohe preso? Un tal Bermudez ku un otro ku mes ta huntu kuné. Pero ya eseinan mi ta kere ta nan konfliktonan personal. Bon, anto akinan pa nos terminá, despues por bini pregunta, ta bini un tal Kolonel Teniente Galindo ta defendé Piar. Wèl, mi tin un buki riba e defensa. E hòmber aki tabata magistral, el a defendé magistral. Awor, e loke ku e ta, e loke ku e ta Defendé naturalmente mi ta bai terminá kuné, anto mi ta bai lesa kon el a defendé, anto pa nos stòp. Wak, ta bon tòg pa mi lesa kòrtiku loke poko otro lider spañó a bisa di Piar. Wak, Don Pablo Morillo, esaki ta un otro Un otro di e lidernan, ora ku Monteverde a yeta bana kareda bai Spaña bèk, nan manda un otro mòster. Anto esei ta yam'é, e tabata yama Don Pablo Morillo. Anto e ta skibi un amigu di dje, La Torre, tambe sangruinario, e ta bisa esaki, Ku eksepshon di Piar, ningun otro lider militar i ofisial no ta bal un pito, un dipchi. Tur ta un grupo di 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 el a bisa un palabra ku mi ke bisa. Tur ta un grupo di miedoso. Ke men e enemigo mortal di dje ta bisa esei. Un otro un kos. Aki nan bo ta haña por ehempel nos bestia bestia a kabayo i no pens'é kaba. Nan mi wak mi por haña un mas aki nan. Caminda cu pa bo tende kico nan ta bisa. No, esaki tambe. Piar no tabata solamente un, en ta gewoon un, si, Piar no tabata un guerrero so. E tabata un homber sincero. Un hòmber ku tabata kere den e e prinsipionan di di Revolushon Franses, igualdat, fraternidat ku i libertat. E tres palabranan aki sabinan a traha henter un filosofia rondó di dje. Anto esensia di dje tabata di tur e pensamentu di Piarnan, derecho sagrado di ser humano. Ta p'esei Piar tabatin un problema grandi pasobra e e tabata un sosialista, entre komias no, e tabata pa mi Piar tabata e promé sosialista di henter e kontinente aki. Di henter e kontinente. Wak ke ta bisa, Pa mi honor, mi a hura solemnemente ku lo mi realisá libertat di tantu inosente ku ta drama nan sanger pasobra nan ta enkadená na kadena di un sklabitut reprochabel. Esnan ku no ta poseé nada otro sino solamente nan forsa di brasa. Ke bringa so nan por bringa, nan tin niun derecho mas. Ke men el a hura Pa nan. Anto esaki ta tin un diferencia grandi pasobra e mantuanonan, por ehempel, e mantuanonan ta e gruponan di Bolívar etcetera, hopi di nan ta yu di spañolnan pero nan a nace na Venezuela. E mantuanonan aki tabata hiba un lucha nacionalista. Kiko ta e lucha ei ta encera? Libera Venezuela di Spaña. Pa e sobra anto kiko esaki mi no ta bai lesa sino mi no ta stop asina hopi kos wak piar tabata asina kada bia ke gana un parti di Venezuela e ta saka un dekreto aboli sklabitut aparent no despues di Haiti piar mi no tin duda tabata e di dos hende den henter e hemisferio aki ku a aboli sklabitut. Bo imagina bo koe do mucha ke nase aki nan. Awor pa nos termina, otro bia nos lo papia mala pasobra e bo mester tene cuidao pa e bira mucho largo. Awor aki nan loke mi ta bai lesa termina ta lo siguiente, ora e hañ'é dilanti hues e mes no a dun'é honor di no bai por por lo menos nan a dun'é esei. Su abogado ku yama Teniente Coronel Fernando Galindo Den su defensa ta bisa esaki. Anto akinan tur mi amiga i amigonan presente awe lo realisa nan mes ku nunka en bo era un bataya. Dikon? Pasobra tur hende ku tabata sinta ei, e krijgsraad of e tin un nòmber na papiamentu, e e tabata su enemigunan mortal. Awor kada kos ku bo bisa ei, bo por bai gaña tur sa tur kos. Ke men si bo bisa un kos dilanti dje amigu di dje nan anto ok yu hende ta anke nan santa bèrdat nan ta hasi muchu problema. Pero enemigunan por sierto nos gran Brion tabata ei pero ami semper a sali na defensa di Brion manera nan ta bisa het bloed kruipt waar het niet gaan kan di nos e ta pero tin sufisiente kos pa komprondé dikon Brion a hañ'é nan anto komo presidente di e krijgsraad. Pero, laga nos bai. Kiko Galindo ta bisa pa nos terminá? E ta bisa esaki di piar dilanti di tur su enemigunan. Distinguidos señores, awe Repúblika di Venezuela ta haña su mes pará dilanti di e asuntu mas prekario i delikado ku hamas el a konfrontá. Tumando na konsiderashon e kaso ku awe lo keda tratá. E ta e ta habri asina. Naturalmente mi a corta ta den henter e defensa mi a cita no. Mi a pidi a pidi ke mi a saca. E ta sigui bisa, ata unda mi kier bisa si si e teror hamas el a confronta, tumando na consideracion e caso cu awe lo keda trata. E yu prodigioso. Habri ta habri bis'é koe di pia. Koron pre predigioso pro prodigioso ta esun skohí, esun spesial, e ta bisa. E vensedó di e vensedó, e teror di spañónan. Un di e pilarnan mas stabil di nos patria. General Piar ta aparesé awe dilanti di e distinguido korte aki komo e figura mas kriminal i detestable entre nos. Ke men e ta pone koi kon un homber asina por ta de malo asina? E ta puntra nan. E ta sigui. Puntje, puntje, puntje mi ta pone, kon por ta posibel ku Kolonel Sanchez ta riska de denominá Piar komo un monstruo baho, mientras ku Piar ta esun ku mas a aportá na rekuperashon di Repúblika di Venezuela? E ku ta e libertadó di Oriente, héroe di Maturín, vensedó di Corocillos i teror di spañónan, i teror di spañónan ku Manacaoa, un kos asina, i ku solamente ku su nòmber, balentia i kurashi a resultá vensedó na El Juncal. I ku na San Felix a sa di pulvorá e orguyoso siguidornan di Morillo i entre tur general, ora ta bini, tur general di Venezuela hamas a ser derotá. Ora bo bisa un kos asina dilanti su enemigunan mas grandi, mas klaro no ta Papia un gayo. Mas, mas. Canta un gayo. No canta un gayo. De bes en cuando mi ta broa den con e. Esun e ta sigui. Ey, ta bon pa bisa esaki. Aki nan ta bisa cu solamente su nomber el a gana. Pasobra ora cu nan El Juncal, e soldanan di e spañolnan cuminsa bringa contra Piar, a tende cu Piar mes ta dilanti, nan tur a core bay. Pasobra e homber aki nan ta asina miedo di dje, un teror, e homber aki ta asina bon, e no ta perde nunca. Esey ta nifica cu e chens cu bo no ta sali bibo ta casi 80%. Kier men bo core. Ta p'esey nan ta scribi cu solamente su nomber el a gana. Asina bon e homber ki ta ta. Bon, terminando lo siguiente. Esun ku ku tantísimo biaha a riska su bida pa nos repúblika, ku a rementá e kadena na kua tantísimo venezolanos tabata enkadená. Esun ku su spada, esta bon, tabata mas temí dor di spañónan ku esun di Napoleon. Un poko esa e debe ta debe un poko dramatisa. Poko dramatisa. O por ta ta berdad. Si, i ku solamente su presensia tabata pone tur tirano di Venezuela rel i tembla. E mucha kalanta aki. Esei ta piar. Esei ta nos piar. Anto mi ta bai bisa un kos masha personal. Anto tin hende, esei ta personal, ta ke neng'é. Nan ke neng'é, e no ta heru'é djaki. Mi ta keda te ei ki remarke. I sin embargo, pa terminá e di lastu sinku zenan, i sin embargo, Disparo ta Mi ta sigui ke mi a kita koe bou. I sin embargo, disparo ta zona e tardi lat di dieseis di òktober diesocho diesshete ei, i kurpa di general en hefe Manuel Karel Piar, Manuel Karel Maria, e ta tin un Maria meme ei, Maria Piar, ta sak den otro kontra muraya di katedral di Angostura. Su último palabranan tabata heroiko. Den estado di shòk, e públiko presente ta regresá su kas i yora den silensio tras di porta será pa su general en hefe, su eterno libertadó. Ah, un poko dramatisá esei ta skibí, pero esei ta den nutshell ken tabata piar. Mi ta spera ku a komprondé grandesa di e hòmber. E hòmber ki ta un di e generalnan di mas grandi ku sora ku Amerika a konosé. Meskos ku Brion tabata e almirante sigur mas grandi di henter e hemisferio Amerika, inkluso Merka. Pasobra Merka su su flota ta tin ku kens ta ta flota franses. Bou di un e taba e lider di e flota ta yama De Grasse. Ta esei a salba Merka na na diesocho ochenta i uno no prome ke esei. Salba nan ku nan por a gana e e inglesnan. Bon, dama i kabayero, mi a trata di no hasié muchu largu, pasobra a lo largo door de bossen de zee, kon? Door de bomen de bossen mi a sin. Si, paso e ta bira largu. Si bo no ta den dje tur dia, anto e ora e por bira muchu largu, anto e ora e efekto ta bai. Mi no sa ku tin pregunta. Ta den basa kortiku dies pa tur hendenan. Si, un aplouso. Un kombershon masha kortiku mes. Ora bo nos por magina nos mes Kòrsou aki tras den un lugá guera na Europa revolushon franses piar mucha chikitu a nase kinanan muhe bida bar bomboshi pelea pasobra Kòrsou tabata un puerto liber enemigu amigu di tur otro ta bin enkontra kinan yen bringamentu riba kaya el a bai Venezuela. Revolushon ayananan bin bek. El a yuda tambe hopi afrikano sklabisá hui for di den ref aki bounan. Ke men komo mucha kaba e tabata a bo bisa un un héroe. Ku un hòmber mucha chikitu diesdos dieskuater aña ni e kurashi e afrikanonan sklabisá ku kier a hui nan ta bin akinanan den área di ref ei su tata ta sali ku e barku aki for nan. Nan ta subi e, e ta landa ku nan, bai riba laman, subi e barku, nan ta registrá komo marinero, nan yega Venezuela, nan ta hòmber liber. E barku ta bin bashí bèk, asina nas el a logra saka hopi afrikano sklabisá. El a bin Kòrsou, ora na Kòrsou e ku Brion a bringa saka e inglesnan afó, pero bai buskando sosten afó, nan no por a drenta Kòrsou bèk, Pasobra e inglesnan ta tei. Anto einan el a kuminsá ku su kampaña na Venezuela, el a bringa. Nos mester magina nos mes riba e kampaña di liberashon di Amerika ta tin kuater finansiadó. E promé finansiadónan ku ta tin tabata e hudiunan. Pasobra e hudiunan ta wòrdu persiguí na Europa. Den parti e esonan banda spañó Portugal, nan a manda sea kenanan via Mondrechai Ricardo ki bena skalo tur kos a wòrdu di regel, nan a akinan Bolívar a wòrdu finansiá ku tur e kos ei. Anto so Bolívar ora el a hui, ora el a pèrdè promé Repúblika, el a bin Kòrsou. Ta na Kòrsou el a haña sèn, konosementu, sosten militar tur kos. Di e hudiunan p'e bai. E ta tin e manzonnan tambe di Inglatera ku ta tin nan influensha. E ta tin, nan ta tin ehérsito, Vatikano tambe ta tin su propio ehérsito, pastornan tabata militar tambe tembe, ke men nan ta ta bringa. Pero importante bo ta mira ku Haiti tambe a finansiá. E guera. Pero bo tin e grupo ku ta esunnan ku ta bringa pa e teratenientenan, mene Bolivarnan, libera nan mes for Spaña, anto Piar tabata bringa ke haitianonan, ke indigenonan, ku bo por magina bo mes tambe un homber ku a wordu bon kriá, dushi den kas bunita asina aki, e ta bringa ku kayon, ku spada si, pero e ta kruel manera esun ku tabata indigeno ku a wordu maltratá tur tempu. E ta bringa kruel manera e afrikano sklabisá ku ta mira su libertat den su wowo. Ke men. Pasobra mi a traba servisio di inteligensia militar. Wak, e kos di mas importante ta no, nan ta puntra bo kon motivá nan ta. Ta motivashon ta konta. E mucha ku ta bai bringa barika yen ei, o asina no tin kuminda no, el a pèrdè nervioso. Esaki a pasa hamber su bida, henter su bida. El a pasa friu, el a haña doló, el a pasa tur kos kaba. Ke ben pasa bida berans no ta studia. Ta malu. Anto esei ta e diferensia. E gainan ku a bringa ku piar, ta hombernan ku a bringa da liberashon di Haiti, tin di nan a bringa asta independensia di Merka. Guadeloupe tambe. Ke men ta gainan versa den bringamentu piar a bai kuné. P'esei bo no por a kompara e ehersito di moño yòngunan. Di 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 Brion Piar mi ke men Piar no Bolivar ku esunnan di Piar. Bolivar tabata abil pero Bolivar a wòrdu finansiá pa dor di e hudiunan i manzonnan pasobra nan tur tabata manzon. Nos por ta amigu di otro pero si abo ta gai kaya ami ta manzon ora mi brother manzon a yama mi sorry nos ta con inichi cu otro si pero anto Brion tabata biba den un mansion caminda ta plaza den otro banda anto Piar tabata biba aki tras nan memey dje bochinchanan anto esey ta si e diferencia hopi grandi entre nan cu nan bo ta mira cu ruman cu ruman mes. Pa un otro, bo bisa religion, otro hermandad tin cu sacrifica otro. Esey a yega na e tristu final, pero bo ta mira ta eynanan e homber cu a pone e base pa libra Venezuela, ora el a caba haci su trabou, nan haña miedu pasobra tin cosnan scribi ku nan ta bisa nan mil bia españolnan mes, pero nos no por laga e nan aki drenta bin dirigi aki den, pasobra Piar a kuminsá liberá nan tur. Anto si Piar a sigui ku su éksito, e ta krese bira un dios riba nan. Anto maginá bo Venezuela ku tur e afrikanonan, desendiente afrikanonan liber, ku tur e indígenonan liber. E tera tiene hende na bisa, Ando ken ta traha plaka pa mi? Mi tin katibu mas. Ken di traha sèn pa mi? Ami tin un, na, nan ta masakrá bo. Anto ta p'esei e parti tambe ku e dia e inglesnan a preferá òf e hulandesnan a preferá laga e inglesnan drenta numa, paso si e nan di Guadalupe i Haiti drenta, nan ta masakrá nos. Ta blanku nos tur ta. Nos a oprimí nan tur tempu. Ke men mihó Bo tin ku kis entre dos enemigu. Mihó mi kis un blanku numa ku mi por negoshá kuné, no un haitiano ku mi lo mi no por negoshá kuné. Anto, importante ta, si bo sa e partinan ki ta pasa, lo bo sa tambe awor aki kiko nos ta pasando den dje den e mundu djawor aki. Ken ta finansiá E bataya, e multinacionalnan cu ta interesa. Pasobra na Corsou nan a bisa mi, Sen Corsou no falta sen. Tin sen paña cu Dios di ta basta. Pero bo por laga tur, depende di sen di ken. Pasobra tin e cos. Hopi hopi bon. Mi kier a trece esaki si dilanti cu no kere cu Brion no tabata un gran patriota. Brion a dedica, nan tabatin cen, pero delaste un depchi el a gasta na na independencia. E tabata e admiral di mas grandi cu tabatin, el a bini Corsou bashi, herida, bin muri aki, Cu e expresion e ta tin sintimento cu el a carga, el a carga con? Carga santo hiba awa of algo. Si, si, Bolívar, pero e tambe bis'é, e tambe bis'é. El a bisa bien, e ta cambia su spada na arpa pa e traha trabou na su pais. Si, ke esaki mi kier a bisa, laga nos no no kere cu ta piar so, e tambe a dedica si Tene un spi, si nos tene un charla manera esaki, bo ta mira mes grandi kon e tabata. Nos ta tin honor di skibi un un artíkulo ku ta yama Influensha di Kòrsou den Independensia di di Sur Amerika. Anto einan bo ta ripará ku e tabata do, na hulandes doorslaggevend, e ta esensial. Ta e dos yu Kòrsounan aki ku a duna tur kos, nan bida i tur loke nan ta tin, Pa un ideal. Anto e ideal ta e tabata derecho di ser humano. E hecho cu un dado momento Pia Brion tabata den e sentencia, den e grupo cu a huzga cos, huzga Piar, bo por bo por spliké masha masha cla. Ademas tin dos cos. El a bisa, ami ta bay di acuerdo, pero Si por tin un di dos huisio, ami ta promé ku ta bai di akuerdo. El a eksigí pa Piar por wòrdu matá òf fusilá ku su ku su kos bistí, ku su honornan di general. Sí, ku tur kos. Pasobra tur kos nan ta ke kita di dje. Pero esei ta djis pa nos sa ku e otro ei ta mes grandi, anto e úniko diferensia ta Piar materialmente ta tin mucha, ta tin su corazon. No brua, Kiar ta tin dos barco. Con el a yega na porta di Haiti el a bini cu nan mi no sa, pero ora cu nan a a invadi na costa pariba cu Mariño, dos di su barconan cu nan a cambia hacia di guera tabata ey. Bon, si tin pregunta mi ta kere responde. Pregunta.